Ćao, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Upravo sam uspavala Viktora i odlučila sam da vam snimim moju večernju rutinu nakon što uspavam Viktora. Zapravo svako večer mi imamo dve, da kažem, rutine, pre spavanja i posle spavanja, odnosno rutina spremanja Viktora za spavanje i ona rutina, odnosno one obaveze koje nam ostaju nakon što Viktor zaspi, kada se ja bacim na sređivanje, brzinsko spremanje. Sve ono što ja želim kada Viktor zaspi je da što pre sednem na krevet, upalim TV ili uzmem neku knjigu da čitam, da se malo opustimo. Većinu dana ovako uveče izgleda naša rutina nakon što Viktor zaspi. Najviše bi me frustriralo ujutru da ustanem i da je svuda ostao haos od prethodne večeri, tako da trudim se da svako večer koliko toliko mogu da zavedem red, da ujutru kada ustanemo uđemo u čisto i uredno. Tako da ćete vidjeti kako to sve sada izgleda. Krenut ću od Viktorove sobe, pa ću onda se vratiti u kuhinju i u dnevnu sobu i na kraju ću otići sebe da sredim, odnosno skinem ovo malo šminke što danas imam pošto je vikend i onda ću da se jednostavno smestim na kauč, upalim TV, uzmem knjigu, radim na YouTube-u ili šta god već, uglavnom onda sledi opuštanje za mene. Ukoliko vam se ovaj video dopada, obavezno kliknite like. Voljela bih da nam se pridružite, da ostanete uz moj kanal i da se subscribe-ujete i naravno do nekog sljedećeg videa. Puno vas pozdravljam. Ćao! Ovdje nije toliki haos jer sam uspjela dok sam Viktora spremala za spavanje da koliko toliko zavedem red, ali opet ostale su neke igračkice i eto tako još par stvarčica koje treba da se vrate na mesto. Evo, mislim da to sasvim solidno izgleda. Ovdje je ostalo nešto ću ja sada da pojedem. Ovdje u principu sve ok. Ovdje nam je torba spremna sutra za park. Torba spremna sutra za kupovinu. Usisivač je stavljen da se puni. U principu kada sam sve ovo završila, ono što mi preostaje da sredim malo sebe, da skinem šminku, da očistim lice. It is time for me to drift onto the unknown. I evo, ja sam se konačno smestila na kauč da uživam i malo da se opustim. Pored mene je moj laptop, upravo ću vjerojatno da editujem ovaj video. Napravila sam jedno malo zeleno, crveno, šareno bogatstvo, sendvič na krekerima. Tako da, eto da, hvala vam što ste gledali ovaj video do kraja i nadam se da vam se dopao. Ostanite uz moj kanal i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!